Septembermaand is Plattdüütschmaand. Wi bekieken uns Oostfreesland. Vundaag: Möhlen un dullet Museum in Buren. Well van Buren ut na Weener fohrt, kummt an een van de gröttste Möhlens in Oostfreesland vörbi. Disse beindruckende Bau kann man al van wieden sehn. Un van boven hett man en moien Blick över de Kuntrei, bit hen na Emmen, Leer of Papenburg. 1869 is de Möhlen baut worrn, man 1911 is se ofbrannt. In dat sülvige Johr is se weer opbaut worrn, man denn futt veer Stockwarken hoger as Galerie Hollander. Siet 1975 sett sük de Verkehrs- un Verschönerungsvereen Buren dorför in, dat de Möhlen erholen blifft. Vundaag kann man sük de Möhlen wiesen laten of in dat Möhlencafé gahn. Alltiet, wenn de Flögels sük dreihen, is dor well, de wat van de Möhlen kennt un ok geern doröver vertellt. Well denn noch wieder in Richtung Neeschanz fohrt, kann ok noch in dat dullet Museum in de Ool Wiemannsplatz inkieken. De moi ool Gulfhoff is in de 90er Johren renoveert un utbaut worrn. Tegen en Ferienwahnung un en Café finnen wi hier en Bült Exponaten över de dullet Kuntrei un worrn gewohr, wo de Bucht överhaupt entstahn is. Wi sehn Modellen van Warfen, Dieken un Anlagen to dat Ofwatern van dat Land. De Marsch in dat Rheiderland is fruchtbor, un so wurr dat natürlich ok van Buren bruukt. Oll Maschinen to ackern sünd hier nett so utstellt as Weksen to aarnten of to dösken. Ok de Wattfiskeree kummt neet to kört. Brickje, un dor kummt denn Fisk op. Un denn muss man as Verköperin oppassen, Kopp neet överkieken laten un Steert ok neet. Denn kwamen dor twee Grootfissen op of veer Lüttjen un denn wurr Netz för Netz för 't glieke Pries betahlt. Deswegen bruukte du kien Waag of kien gor nix, ne? So, un denn sä man tegen de Kinner immer: Denk dran, Butt mutt levend verköfft worrn. Un wenn de Butt ünnerwegens al störven was un keener kwamm to kopen, denn kunn de Fro hier even mit Hand ünnergahn un de kunn de Fisk noch even wackeln laten un denn leevde he vör de Kinnerogen ja weer. Un denn kunn man de Kinner de dood Fisk ok noch anreiten. Un wat natürlich ok neet fehlen dött, is de Natur in dat Watt. Van Mai bit September hett dat Museum alltiet middeweek-namiddags open. Wenn ji mit Rad in Buren ünnerwegens sünd, fohrt dor geern even op an.